Hello all. D4R inorm loud pad game sad. NPC, how cheap is this? To not gave him a name. 00 cent pad game. Farming platinum to level 25. Game is in Orm Laut. LOL. Extreme Buggy Game. Double jump ain't work always. Like climb too. That's it. Thanks for 1. Later on t so a while.